Shalom man banta kerina. Seh me paksana kita ngorati Kata Dibata, bahan khotbahta i bas Jumat 1 Januari 2021, e me tahun baru. Jadi, si pemena lebe, selamat tahun baru man banta kerina. Jenari bahan khotbahta ibuat i bas Bilangen 6 ayat 22 seh 27, bagenda nina Kata Dibata, Pasu-pasu imam. Tuhan nuruh Musa gelah ikataken man Harun ras anak-anakna guna make kata-kata si tersurat arah teruh enda i bas ia masu-masu bangsa Israel. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa man bandu. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Janah nina Tuhan, "Adi ibelaskenna gelarKu i bas pemasu-masun man bangsa Israel, e maka Kupasu-pasu ia." Sena i jenda, temata e me Tuhan ulu pasu-pasu. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bahan khotbahta enda lanai bo asing man banta, sebab biasa kal setiap kenca dung ibadah, pendeta atau pertua diaken nehken pemasu-masun enda man banta kerina. Janah kata pemasu-masun enda, enda labo sembarangen kalak guna nehkenca. Adi i bas gerejata GBKP, pendeta, pertua diaken, e me ngenca si berhak guna nehken kata pasu-pasu i bas liturginta, liturgi ibadahta. Engkai maka bage? Sebabna memang i bas kitab Bilangen 6 enda si idah me ikataken Tuhan bahwa si melasken pasu-pasu e, e me imam. E maka kataken Musa, "Kataken man Harun ras anak-anakna, sebab Harun paksa si e imam, bahwa ia me si bertugas guna nehken pemasu-masun e man bangsana." Janah i bas teks khotbahta enda, lit telu pasu-pasu si isikapken Tuhan man bangsana e. Si pemena e me, ipasu-pasu janah ikawali Dibata me kam. Adina sinen i bas ayat 24, lit kata ikawali Dibata me kam. Adi i bas bahasa Junani ikataken samar. Ertina, secara harafiah, labo hanya ikawali ia atau ilindungi, tapi pe mencakup ras penjagaen, iperdiateken, pemeliharaen, ras ipeduliken. Ras pasu-pasu si peduaken e me, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa man bandu. Kata melias ateNa man bandu, enda nuriken tentang kasih karunia. Adi bas bahasa Ibrani kataken kaunan. Ertina, kita ikelengi, kita iselamatken, ras ibereken penampat. Pasu-pasu si peteluken i bas ayat 26, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Kata malem atendu ibahanNa, enda mengandung arti bas bahasa Ibrani salom atau damai sejahtera. Jadi, ibereken Tuhan me ketenangen, ibereken Tuhan me kepuasen, kecukupen, keselamaten ras keriahen. Janah dah kam enda kita ertahun baru. Dan enggo bengket kita ku bas tahun baru. Pasti pergumulen-pergumulen tetap nge lit, keriahen-keriahen pe tetap nge lit. Si jadi masalah, dah kam megati piga pe keriahenta, cara melala kal pe keriahenta, kita megati taluken perbebenta. Makana lit ka nge kita kari aru ateta ugalah kari tahun si mbaru enda bas ndalani tahun 2021 enda. Ya melala kearun-kearun ateta banci. Tapi arah teks khotbahta enda, bahwa Tuhan enggo nikapken pasu-pasu. Adina Tuhan nikapken pasu-pasu, berarti kita labo ka menunggu. Kita tetap mencari dan kita datang kepada Tuhan guna ngaloken pasu-pasu. Tuhanta e Tuhan si Mada Kuasa. Kerina lit bas Ia. Jadi kai kap ndu si jadi kebiarenta kearun ateta tahun 2021? Tentuna kai pe la lit kebiaren, maka dengan perasaan optimis kita memasuki tahun baru enda dengan penuh dengan pengharapan dan keyakinan bahwa hidup kita pasti akan lebih baik. Janah i bas ayat 27 ikataken bahwa adi ibelasken Harun i bas gelar Tuhan pemasu-masun e, e maka ipasu-pasu Tuhan me bangsana. Berarti ulu pasu-pasu e, e me Tuhan. Erkiteken Ia ulu, berarti Ia sumber. Maka ban Tuhan e sebagai sumber, maka harus kita reh ku Tuhan gelah iberekenNa pasu-pasu e man banta. Kekelengen ni Tuhan, adina si nende bahan khotbahta bahwa pasu-pasu Tuhan e me kapken si nisuraken kita pe i bas ertuhan. Enggo pasti e. Tapi megati kita i bas erkiniteken, sungsung erkiniteken sung paguh, sungsung lahang, padahal enggo ikataken Tuhan, adina ipasu-pasu imam bangsana, bangsana e pasti reh ia ku Rumah Pertoton, sebabna adina imam me erdahin ia i bas Rumah Pertoton. Me kinitekenna si erbahanca ia ngaloken pasu-pasu, jadi kita pe bage. Penting kal pe i bas tahun si mbaru enda, haruslah kita berkomitmen gelah tetap erkemalangen kita man Tuhan, janah tutus i bas ndahiken dahinNa. Komitmenta pe tole, ikutlah kita mbuat bagin i bas pelayanan-pelayanan gereja. Janah sijaga tetap kegeluhenta enda, gelah geluh kita bas kiniulin, ula kita ngelakoken kejahaten, ula kita erbahan dosa. Tapi si mehuli i adep-adepen Tuhanlah si lakoken bas kegeluhenta. Tahun baru enda pasti jadi tahun si lebih baik asa tahun sebelumna, e me tahun 2020 si enggo ibentasi kita. Maka tetaplah paguh kita erkiniteken man Tuhan, gelahna arah kinitekenta e kita erbahanca ndalani wari-warita dem i bas kemalemen ate. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, adina sinen pe i bas ogenta, ogenta Galati 4 ayat 7, maka ikataken man banta bahwa Tuhan e Tuhan si dem alu keleng ate. Makana adina gelgel kita budak, budak dalam arti ikuasai dosa, tapi kita genduari enggo iangkat Tuhan jadi anak. Adina budak, ia la ngaloken warisen, la ngaloken tading-tadingen. Tapi kita selaku anak, kita ngaloken tading-tadingen. Kai tading-tadingen si maksudken? E me keselamaten ras Kinirajan Surga. Jadi, enggo pagi sepaksana isuruh Dibata me pagi AnakNa e, e me Jesus Kristus, ringan ku pusuhta, e me kesah si erlebuh bapa o bapangku, menunjukkan tentang betapa kita dekatnya dengan Tuhan karena kita sudah diangkat dan dijadikan sebagai anak. Jadi, erkiteken kita anakna, enggo ibereken Dibata man banta kerina si enggo isikapkenNa, e me pasu-pasu ndai. Jadi, ibaratna sekalak bapa, sekalak anak man bapa, dah kam adi lit keperlun-keperlunta, me man bapa nge kita mindo. Kita pe selaku anak Tuhan, kai kerina keperlun-keperlunta bas kegeluhenta, khususna bas tahun si mbaru enda, sipindolah man Tuhan, maka pasti kita ibereken Tuhan pasu-pasu si simpar man banta. Enda banci isehken kami, bujur, Tuhan si masu-masu. Syalom.